Hai Mami. Iya bang. Neng, menurut abang adanya kayak keroncongan banget ini. Dari pagi belum kena nasi-nasi acan ini. Kayak pengen banget disuapin sama yang beb. Abang mau makan? Nah, iya Neng, abang lapar banget ini udah tadi. Ada Nur di dapur. Ayo baru kelar masak. Lah, Neng kenapa? Abang salah. Kok muka Neng dari tadi abang perhatiin kusut banget sih? Kenapa Neng? Enggak bang. Abang mau makan. Ayo cari nasi ya. Enggak Neng, abang bicara doang kok. Neng kenapa? Neng punya masalah. Coba ngomong sama abang, kenapa? Enggak bang, Ayo cuma bingung aja. Bingung kenapa? Ya lagi bingung aja, bagaimana? Bagaimana nih? Maksudnya gimana? Abang nggak ngerti. Susu anak kita habis bang. Lah, habis? Kemarin kan abang udah kasih duit. Itu juga kan abang kasih dari penghasilan dari bini Haji Rojak. Abang sepeser pun nggak megang, Neng. Itu buat kamu sama anak kita. Iya, abang emang udah ngasih. Cuman kemarin kan udah habis buat bayar Madura. Belum lagi kan aku kan ngambil beras, terus ngambil segala macem. Listrik udah bunyi, abang belum beliin. Yang paling bingung, susu anak kita habis, bang. Mau jangan nangis aja. Aduh, gimana, Neng? Emang abang nyariannya begitu doang. Neng kan tahu sendiri, zaman sekarang susah banget nyari kerjaan, Neng. Abang nggak mau nyalain keadaan. Neng lihat sendiri kan, abang saban hari nyari-nyari kerjaan. Nanya sama sana sini kerjaan. Kerjaan apa aja abang lakonin. Cuman gimana? Setelah abang di PHK dari kerjaan abang, kontrak abang habis. Abang belum dapet kerjaan yang lebih enak lagi. Abang minta maaf nih kalau abang belum bisa menafkahi. Semua gara-gara abang. Semenjak kawin sama abang, Neng jadi susah begini. Ya Allah, aku ngomong begitu sih bang. Dari awal ayah nerima abang buat jadi laki ayah bang. Ayah ikhlas, ayah redo. Ayah nggak ngeliat abang dari segi sampah yang bernama materi bang. Abang orangnya baik. Abang selalu bikin ceria ayah bang dengan cara abang sendiri. Ayah tahu abang udah berusaha semaksimal mungkin. Dalam keadaan kayak gini pun ayah masih bersyukur banget bisa jadi ini abang. Ini masalah kan bisa kita hadapi sama-sama bang. Ini juga ujian rumah tangga kita. Jadi bukan salah abang. Ya Allah Neng, abang bersyukur banget punya bini kayak Neng. Makasih ya udah mau jadi bini abang. Sekali lagi abang minta maaf ya, Neng. Abang mau kemana bang? Doain aja Neng, Neng nggak usah sedih, nggak usah bingung. Masih ada Allah. जिंदा रह के क्या करूं तेरे बिना, ढूंढे है जवाब वो जो दिल ना दे सका। जो भी सपने देखे थे और लिखे थे। जिन लम्हों को संजो के रखे थे, जा छोड़ के वो सब भूल गए, जा छोड़ के वो सब भूल गए। जिंदा रह के क्या करूं तेरे बिना? ढूंढे है जवाब वो जो दिल ना दे सका। Gimana ini hubungan gue sama si Ocha? Makin kagak jelas aja nih. Woi, gedumul be lu. Ngapa? Diem aja lu, Banyak Ple. masalah lu. Balik sono lu ah. Lu ngapa sih? PMS ya? Cerita apa cerita ke gua? Gimana gua nggak puyeng, Ple? Si Ocha sekarang lagi deket sama si Epen. Hubungan gua sama si Ocha udah kagak jelas. Pengen gua kemplang aja rasanya si Epen. Yang begitu sama teman sendiri mah. Temen sendiri gimana, Ple? Dia nggak nganggap gua temen. Puyeng gua gara-gara si Epen nih. Bukannya apa, dia mah nggak tahu lu pacaran sama Rosalinda. Lu kan diem-diem bae pacaran. Dah, temen stres semua. Bang mah aturan gue yang kesel kerjain sama lu. Udah, gue cabut. Jika di mana kesini ada abang Coki yang termenung sendiri. Di bawah sangkar burung ini aku sandarkan kasih sayang Zainab yang telah pergi gara-gara rojak. Kaki nyamber bahaya. Ya, nggak usah lah, itu urusan gua. Lu ikut-ikut baik gua nyanyi lu ah. Itu mah lagu saya, Bang. Bodo Abang amat, ngapain? Ah, bodo amat ah, itu bukan urusan gua. Gua menyiram dulu nih, burung gua ntar itu lagi. Stres gara-gara lu nih ah. Emang apa sih stres? Lu ngapain emang stres? Merengut aja emang. Saya gimana orang merengut, Bang? Ngapa? Si Zainab dipesantenin sama Haji Rojak. Sama Haji Rojak? Lah, iya. Ya, itu mah bodo amat sama Black, Black urusan lu Black. Urusan gua. Gua mah kemarin habis di ituin gua kena apes gua sama Haji Rojak. Lah, kena apes ngapa emang? Itu gua sama si Congor dah tuh gua. Habis gua. Abang pacaran ya sama Zainab lah? Ah, gua juga buset kagak, Black gua mah kagak pacaran sama dia. Orang masih kecil. Pacaran sama dia. Lah itu ngapa disemprot sama Haji Rojak? Tahu tuh kan urusan gua tuh mah. Udah, jangan gua. Gua pindah dulu aja sini. Ntar dapat burung gua hitam kayak lu. Sialan bener, dasar aki-aki bujang Ah, bodo amat dah. Bang sayur mana ini ya? Udah siang belum juga nongol. Biasanya udah nongol ini tukang sayur. Si Puji kemana dagang apa orang ini bocah ya? Bu Haji, tukang sayur juga. Lu nih. Iya. Anak lo. Biasanya udah nongkrong Lah, tukang yang sayur mana aja ini nih gua ya. lagi nungguin dari Iya. tadi. Mana gua Makanya. ninggalin aron aron kata geseng. Iyalah, saya juga Masak orang belum apa, ngapa-ngapain lagi. Ya sama. Iya. Iya. Sayur ya? Iya. Sama. Saya juga dagang emang. Biasanya mah udah nongkrong banget nih tukang Lah, sayur. ini belum ada datang juga Iya, ya. jualan apa orang ini dia ya? Saya juga mau Siang masakin begini. si kondorin dong. Buat sarapan. Si kondor aja ganteng. Kan si Raja ganteng. Ya, empok kan pada punya anak perawan Oh, ya. punya apa? Iya. Si Raja ganteng. Saya mau milih mau Tika apa si Juleha. Ya, gila terus. Dia mau yang bujang-bujang. Udah deh, saya mau pulang aja ya. Sayurnya nggak lewat mau ini nasi goreng kondor ya. Oh, iya, Udah, iya. udah, ya, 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 Iya, Po. ya, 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 ya. Hati-hati, Po. Nih, Raja ganteng, bocah kecil diperes aja kagak bu. Mau jadi mantu kita. Buka Ya banget. Allah, emaknya aja mulut pakai ketasan cepli. Bukan main. Kalau ngomong nyerocos baik. Iya. Ngomong Saya mah mendingan sama si Jupri dah, biar kayak lidi juga. Kontrakannya banyak. Ah, bener apa? Kebunnya sablak-ablak. Enak bener tuh nih. Iya. Lu jangan menghina itu si Jupri ya. Iya. Lu kata kayak lidi. Lu inget mantan lu, si Apa Sukri. itu? Ya, Empok mah nginget-ngingetin baik. Lah orang gua mah kan ngingetin lu doang. Iya. Makanya lu jangan hina-hina dia. Iya. Lah, Pak Haji juga inget mah sama si Kusno. Yang orang yang leher anu janggut kote. Itu yang lehernya sengkek nggak ada lehernya. Udah masa lalu, mau dia jalur ungkit-ungkit emang dia udah singkat lehernya, jalur kata-kata. Tapi kan sekarang gua sama Cing Haji lu, Cing Haji Ronda. Iya sih emang. Lah kita udah masing-masing bahagia deh, Cing. Insya Allah, Mantan kita insya emang orang Allah. pada bener, orang pada stabil. Ya Romana, gua mau gua bantu sama masih pentil. Si Neng mana aja sih nih? Udah seminggu lebih susah banget dihubungin. Kok ada Bang Gondes ya? Yang, Kamu ngapain di sini? gue udah mau ke rumah kamu. Mau ngapain? Ya, kamu dari tadi susah dihubungin, mana aja sih? Abang curiga tahu nggak? Kamu ngapain datang-datang tiba-tiba ngomel-ngomel nggak jelas tahu nggak? Kok jadi kamu yang marah sih? Ya kamu nggak bisa dihubungin. Terus kamu maunya gimana sekarang? Aku udah nggak mau sama kamu. Boy, ya elah. Bocah ya timbang jamu doang tong, emang bocah susah. You just got pwned, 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 pwned. Blah, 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 blah. You just got owned. Ya Allah, ada kayak Haji Rojak ya. Kalau Haji Rojak nggak ada, gue mau harus kemana lagi nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, Ngapain lagi bocah begini gedak buat ngomong duduk. Ngapain kemari? Baru jambu gua diambil dong sama bocah no. Lagi datang atuh lagi begini. Saya begini Bang Haji. Ini ngapa lu? Saya minjem duit. Duit lah kemarin kan emang bini gua ngasih. Kan lu habis dianterin. Banyak Habis banget dianterin, malah. Ja. Banyak banget ngasih duitnya. Cuman kan kemarin buat bini saya yang bayar utang ke warung. Ya elah. Bener, emang ngapa lu minjem duit kan dikasih warung. Ini ngapa? Anak saya nangis bayi dari kemarin, susunya habis dari kemarin. Saya kebingungan ini mau nyari kemana. Oh, gua mau gedak banget. Emang lu orang punya duit sekali ya, Pak? Ya, kalau saya punya duit udah nggak bakal kemari Bang Haji. Ya, gila lo, makanya gedak banget bocah begini mah. Minjem berapa duit lu? Ya cepet aja kalau ada Bang Haji. Pek lagi. Ah, elah. Dulu dulu. Gua ambil dulu. Iya Bang Haji, nggak apa-apa. Kalau kagak ada gua sama siapa lagi nih nyarinya. Gedak buat bocah begini, muka jelek buat bocah lanang sih. Berapa duit lu minjem tadi? Cepet aja Bang Haji. Nih, lu pulang sono ah. Cek mulu. Banyak banget ini Bang Haji, saya kerja gimana? Gua kagak minjemin lu, gua bagi udah pulang sono. Anak lu nungguin, ngapain? Makanya bocah lanang mah ngoceh bae, nungguin selalu pergi. Iya Bang Haji, makasih ya. Anak lu nungguin, katanya nggak punya susu. Assalamualaikum. Lama buat ngoceh bae. Mana kamu? Kamu? Apa sih kamu? Jula. Bawa! Allah Haji Rojak. Kalau dia kata orangnya begitu, itu baik banget ya, gue nggak nyangka. Neng, abang pulang bawa duit Neng buat anak kita Neng. Gua beli susu Neng. Neng jadi nggak nangis lagi di depan abang Neng.